hte mu-gun sara sarama ni, hpungtau ni hte kabu gara hte hkap tau la nga ga ai, ngu nna shawng nnan tsun mayu ai hta, sa du lawm ya ai, sa pawp ai, myi man lam sha ni yawng a malai, tsun mayu hku re, ngu nna dana, akyu hpyi ra ai lam ni hpe rai n shana shi yang, anhte sumtsan de na du wa nga ai, anhte a tsawra ai ndai anhte rat pan hte, hkau hte Hkristin ja gun pan re, shan nu wa ni hpe sa hkungga rai na, aba ning rai na, myit dum kyu hpyi hpe mung, ndau shana mayu nga ga ai, yu ba sai. Rai na ya, shaprat dat ya ai kanu rai nga, ni ji jan, ndai anhte ni lazum ji jan rai sai, du kaba lasang naw san jan re ngu ya, dai ni du hkra asak hkrung nga anhte kahkri kasha ni hte manam ni hte rau nga rai na, mayu hku re ngu, yu ba sai. Bai na ya dana, htaw Myitkyina de na hpe mung, shachyen ya mayu hku re, ndai anhte kahkau Ba Tawng a kahpu majing rai sai, ndai anhte karat Ba Tawng a kahpu majing anhte kahkau ngu na, shi nau n du ga ai ngu rai ting, dana gaw anhte hte rau du nga ai re majaw, shi e mung kabu gara hkap tau ai hte hpawn shachyen ya hku re ngu, hkau la su gaw, jahprang jem jem naw rai ngu, hkyen aja ga ai lam nga yang hkyen na na re ngu. Chyaw nya shang ai nga. Chyaw nya shang ai nga kaw nan nga ai rai sai, du hkawng re, shang wa ai, baw nkau kaw nan, mare baw kaw dung ai rai sai ngu, du ai shara kaw, mu ai shara kaw tsun shachyen shaga re na, hku hku hkau hkau matut re na, shachyen shaga la ga, anhte salang, anhte wa doi, hkau je lasam rai sai. Ya dai ni gaw Myitkyina kaw nga re na, anhte yawng hte hku hku hkau, nang a bung a, kanan poi lung wa shaloi mung nang kasha brang tawng, NDA, hkung tingnying ni hkoi kaw shang lawm re na, dai hkungga lara ai hpe ya mung naw dum nga ga ai ngu, chyeju grai kaba sai. Anhte kana ja kan roi tawng rai sai ngu, anhte nang kaw galoi mung pru pru shang shang re na, du dung shang lawm nga ai hpe, moi na jinghku rai sai, Sarama Sumlut Htu, Tsilung Sarama re ngu ndai, ndai Mandalay kaw nga gaw, hpa htang mihkin ni kali re i, lungmu tsawng shau yi, lungmu tsawng shau yi, anhte naw kaji nga yang, kaw na nga, du sa wa ai anhte kasha, hkawn seng bu hte sara, anhte kahkri, Jinghtaung Zau Naw yan mung ya jawng dat sai i. Jawng dat ai hte du wa ra, chanaw, tami ne, tamu di law tami ne, tamu di law tamet, ba. Bai na yang ai lakut anhte yawng gaw, shi e lakut sha ngu ai, ndai saga hkum jan a kasha, lak re ai, ngu tsang shi mung awng sai, ya shi na wundaw, hkung myo myit, daw roi ji, ndai na, da ya woi ga la de, chanaw, amyu li, yan ti bu, ndai wa anhte hpu kana, hpu kanau rai sai, ngu ndai, saya hpyit ba de, ngu, re, gaw, Reverend Kan Je hpyit ba de, Tikha Lura saya law hpyit ba de, ကျွန်တော် ဆီမှာတဲ့ ကချင်နှစ်ခြင်းအသင်းတော်ရဲ့ သင်းအုပ်ဆရာ ဖြစ်ပါတယ်။ မာတဲ နှစ်ခြင်းအသင်းတော်က သင်းအုပ်ဆရာကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ပါတယ်လို့။ အမြဲ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်မှာ အဖဆိုလည်း ဟုတ်တယ်၊ အကိုဆိုလည်း ဟုတ်တယ်၊ အသင်းတော်ရဲ့ နာယကကြီးဆိုလည်း ဟုတ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဆရာဦးဇော်လှ တပ်မတော်ပညာရေးတပ်ကနေ ငြိမ်းစားယူပြီးတော့ အခု ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်မှာ ကျွန်တော်တို့ ကချင်အသိုင်းအဝိုင်းမှာ လူမှုရေးတော် ချစ်ဇနီး ဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့ဆီမှာ ဆရာသားကလည်း ကျွန်တော်တို့ ရှီမာတဲ နှစ်ခြင်းအသင်းတော်ရဲ့ အတွင်းရေးမှူးလည်း ဖြစ်တယ်၊ သင်းအုပ်ဆရာလည်း ဖြစ်တဲ့ ဆရာမရန်ခွန်ဆန်း။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒုဝါခေါင်းဆောင် စောဘုံ ဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ဇနီးလည်း ကျွန်တော်တို့မှာတော့ မူဆယ်မြို့မှာ နေထိုင်ပြီးတော့ ယနေ့အချိန်မှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ပြင်ဦးလွင်မြို့မှာ ကျွန်တော်တို့နဲ့ နွေးထွေးစွာ အတူတကွ နေထိုင်လျက်ရှိပါတယ်။ အသင်းတော်ကတော့ ဆရာဦးလှကျန်း ကျွန်တော်တို့ ရှမ်းပြည်နယ်မှာ မူဆယ်မှာ တော်လာပါတယ်လို့။ ဒီကတော့ ရောင်ကျေးဆဲကြီး။ ပြီးတော့ ဒီဘက်က ဦးကျွဲရှောင်ပဲ ဒီဘက်က ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဖေရဲ့ညီ ဝါတွဲဖောက်ကျဲလာတော်နဲ့ ဒေါ်ပေါက်မိုင် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ဝါတွဲကတော့ ခရီးထွက်နေလို့ မလာရောက်နိုင်။ ni na anhte a myit dum ai kyu hpyi jahpawng, anhte kasha salang hpaw je brang tawng, nang Madu Karai Kasang wa hpung shingkang dagraw nna, htani htana hkrung ai lang na myit dum jahpawng, anhte a shalan ni hta na ya mayu ni, salang tang bau seng daw hte nta masha ni, rai gaw sanit hte mung hte na du na chyeju shakawn lawm ai, shalan shaban lawm sai, dama ni hta na, nta masha ni, nai nai shan, dum nta masha ni, U Jaw Min hte dum nta, Hkang Naw Ja hte dum nta masha ni, dum nta masha ni, ndai dama hpunau ni, Wu Gara le, salang hpaw je nu hkam hte dum nta masha ni, Htu, dai ni nang e, anhte dai hkan nu ma kau e hkrum na, dai mare makau tep tep ringa, dai hkan nu ma kau e nga na, hkri ba gaw na hkring sa lu na. Ni hpe tsawra ai, magam gun ni hpe tsawra ai wa re ngu hpe, chye lu ai i, ndai gaw, kanu kawa ni a chyeju hkringhtawng hpe bai dagraw lu ai re ngu hku na ngai tsun lu ai. Timung nta masha ni a, nang nta de bai du wa ai marang e, kalang mi bai myit dum lu ai gaw, dai ni anhte ning rai hkrum zup nga ai, anhte kabu nga hta, anhte kabu nga mu si, Karai Kasang ai, ya anhte mahkawn shakawn mat wa mung, anhte yawng gaw, na lu sai, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai, hkying mi kyu hpyi ga i. Sak hkrung ai mungga hku na mung dai na anhte aten, wenyi myi ana hpe chyeju hkrum ya myit. Htam shinshi kru shi re asak hkrung lam hta e taw na ga sau kaja shara zawn htat la lu hkra, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, chyeju hkrum mayawng hpe ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau ai rai timung, nga na n rai. Bai, Ehpesu daw kaba 2, kaji 19 hpe mung bai hti mi wai. Ehpet wa da sa, hkanji 2, angai 19 ma, lam hte malet nhprang manam n re ai she rai nga myit dai. Bai, Galati daw kaba 6 kaji nna, anhte n hkri n sang nga ga, hte dan la na ga ai. Dai re ai majaw, rai timung, makam masham a anhte hpe madun ya hkrai. ခြင်းတွေ ဘယ်မလဲကွယ်။ ဖြေရှာတွေးရင် နားလည်မလဲ။ အို ခက်နေတယ်။ တိုတောင်းတဲ့လူရဲ့ဘဝခရီးလမ်းမှာ လှည့်စားခြင်းများလွန်းတဲ့ ဒုက္ခများသာ။ အိုး ပျော်ရွှင်စရာဆိုတာမရှိတော့တဲ့။ ဒူးထောက်ရှုံးပေးမလား လောကကို။ မျှော်လင့်နေတဲ့ အမှန်တရားတွေ ခိုနားချင်တဲ့ အရိပ်တစ်ခု ရှာမိတယ်။ Reverend Umdaw Nang Lat ကျွန်တော်တို့ အထူးဆုတောင်းခြင်းကို ဦးဆောင်ပေးမယ့် ဆရာတော်ကြီးကတော့ ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ အသင်းတော်က ဆရာကြီးတစ်ပါးနော်၊ သိက္ခာတော်ရဆရာကြီးတစ်ပါး ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပါတယ်။ မော်လမြိုင်ကျွန်းကနေ ဝေးကနေ အင်းတော်ကနေ ရောက်တယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဒီဘက် ဆရာပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ဈေးအုပ် အသင်းတော်ရဲ့ အသင်းအုပ်ဆရာတော် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဂေါရခါးအသင်းတော်က အသင်းအုပ်ဆရာတော် ဆရာယေသုဒ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တော့ ဆရာ အသင်းတော်က ဆရာတော်ကြီး ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ပေါ်မှာထိုင်နေ တော်မူ၍၊ ကရုဏာကိုယ်သည် အစဉ်အမြဲတည်သောကြောင့် ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်း။